Surihini rain koi resian ingkan Karbiang long pen bhajan de ke chengsi COVID-19 ke sopen apran ke dang. Khat khatia long police atum drugs ke neb long. Rechomilia Monduli kapithir cheng bang phu long kiteron pen kabante rang pia long an kahumri dang. Kardom pini Karbiang long life prime time birta long pen Nelisami jirbon kilingpi non arjui tha birtang ton pen. Dep pia dang long puthot adun thu COVID-19 avur nang ke tonga porahut se kelanga thai kawe hangjo hang hayan pinlo. Lason si Bogajan subdivision ang kang kedam tang chang mini phai inquiry si arni kang sama porahut Bogajan Community Health Center along COVID-19 ke sopen inut ki thipen Surihini ra inquiry si aning kana phan ke chengsi COVID-19 ke sopen ki thia phai lakha pon lo. Kedam tang there po chiklo ke chenga hi thima lompen puthot adun thu COVID-19 ke so awur nang ke tong thu penajok det pia dang along penang ana state along abang ke kang kirnang dolo. La penan parta school college do anta naing hap etlo. Lason si Assam along ta arni kang sam por phai troka por pen lote hi thikulat anta nang inkir et khangjang lo. La pusona pora hut Bogajan Community Health Center along kedam tang arni malom pen corona ke so satlang en pon bom pen kedam tang hi thia hut anke bang thon kep so se COVID-19 ke so ang theklang lo. Bang so phi kedam tang jang mini phai inquiry si arni anke bang trokebra pho an long kon thulo. La sojok jang mini phai inquiry ni pen Bogajan subdivision ang kang along abangke arni kang sam por phai trok pen abangke night curfew hukum pipon detlo. La sona por hut men inut bhajan de artan kan phokebra trok si keso pen ajok Bogajan Community Health Center along keso paklang pon. Keso kelang hospital along ke wan pen aprandam julo. Bang so phi doctor atun pen asadlang an kelang patang therapy corona keso kusi ang thek paklang pon. Bang sojok pining Surihini ra inquiry sianing kana bangke Karbiang long pen kecheng si COVID-19 pen kithia phai lakhapon. Bogajan pen ananterang Karbiang long live. SDPO John Das Patir Piponsi arniwanga sontak thak kiri ka khuru gasai kedeng padupon lo. Lapusona porahut grams pharo ke thomra cleaner cap an kangri kangrang hormun nepon long lo. Pini jangmi poni phai inquiry hinierni Bogajan SDPO John Das Kapatir Pipon along CI Borpatar Inspector Bhupen Kalita OC Khatkhati SI UB Moblik Brahma SIUB Charan Mohan Chetia SIUB Mridul Rudra Polapen Achoka Maratung Chirap Cheto Pidunsi Anarlo Porphai Krehinira Achiti Malom Rajdhani Restaurant Athengno along NL 07F 9817 auto along kahon theduna tengpen kirikatar padodunsi sabuna home inquiry phopen grams pharo ke thomra cleaner cap an kangri kangrang hormu heroin nebdun long cheklo. Bang sojok auto pen kerang rapet Dimapur sor Ram Kishore Mahato sopo Nagindra Mahato pen Anurut Purve sopo Bablu Kumar atuma phan ke Klarda kalam kachini thulong jia phanpura police atum inang konchego. Bogajan pen ananterang Karbiang long live. Taningkan pharoi sirai ningkaning koya phusar longki teron pen phisar pi kabanterang pia long an Rechomilia Monduli pen humri damsi ason kerap kipitekang. Longki teron alang likedam tang pharo kresir kebra trokep aningkan there poni phai kreke thomarni si Rechomili Baptist Church Monduli pangni tekang lo. Bangso Rechomili Baptist Church Monduli e det pen longki teron amatsi kongchun bangar pusitame dengpon si ningkan hini an claim chapaduklo. Halapu achor kabanterang pisetame kedam tang pharo kresir kebra trokebra si pen pharo kresir kebra trokebra troksi an nimarlia mai hempi ke claim pon bang pilo. Bangso phi longki teron atum hemisita malasi sarthe kruwa rong pen hala bangso hawara longsi hemrit choboche dun bomlo. Bangso dimalong ta St Joseph Catholic Church seta ke japon chenga bang phulo pusi birta long dun. Non longki teron pen kabanterang piatum arta seta ningkan pharoi sira inkoi ke plengtang sai delo. Bangso alam chinisi Rechomili Baptist Church atum pen ahemalong an humridam. Bangso phi phusar atuma phan ningka perung tekang girja do tekang si arna malong hirjume hangpi tekang. Bangso hud Rechomili Baptist Church Deacon Relief Killing Mai Japonsi nanglitum akeja bari maphan chema thatunon
Ibriang deng pi ke thomalong pen en ponsi Pastor Joning ti pen arnamalam than pen aning pathideka. Puson, asina tum pen puthot puson raji mumang che theklong ke tum kapai ke melu pole tum chila khana pen arnam her chumbe tum long thip big lo pusi pole tum chila khalana ipon ma batang te ile tum nang le tum malasi mondali la pen richumili baptist mondali tum phan ke alang le tum pen joksi ile tum phan kring at arnam phan ga pasi la pen ke hidung mondali le tum mondali hini phan ta me alang tum pen joksi aba ala tum her chumi pen joksi le tum he ding dun lo lake arnam her chumi lo pole tum la khalana Bonta isining duk me melama bangke lapuan arta pleng dera phita sarkar pen ki pipon ol age tangka anta ki pipon pedera bangke ningduk me melam bino Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke charia tumpen lapuson arta ke onga tumapan ke rapajir pona sonte anso se hirjume longji Dolamara pen Arjison Rongphar pen Choki Hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong Live Kedam tang surhini ra inko aning kana hut corona avur pena jok pirthia monit ke do ke thakla pen choklem chodamana thu penang anakisum chitong nang rentilo Lasila bangso avur pen kachpa jok dun thekja phanpura than arnama phan hirjume ka chohang padupon Lason thak thaksi pining le thota labangso corona avur na kiroi thidera jok chuming ason thak thaksi monira tum choklem chodam la pen ke do ke thak anta kisung nang ason nang man tang lilo Lapuson kisung apor hut Singhason constituency ke perlu disobai ahavar paglangso kanya kruarong pangrumpet rong thom araratum chelang rapetsi labangso corona avur lang nu pen kachibajok thekji la pen kido kedam chuklem chodam kesokun e pen kachipong rai thekja phanpura adungarai kedo than thili arnama phan karbiaron ban arona tanga teng raratum hirjume ka chohanga sai dengpo labangso se ke chak kedam tang ningkan surhinira inko ningkanta chak ponlo Lasi pining le thot setami chomna arnam paglangso arnam chekamala pen phurang sina phansi ase chakponlo labangso se ke chak kedam tang ningkan surhinira inko ningkanta chakponlo Lasi pining le thot setami chomna arnam paglangso arnam chekamala pen phurang sina phansi ase chakponlo lapen bangso se chiklojon thomjon clear phisi arklipon popusi nang pachini don Badak kania kruarong lo pu lakwa bangke paglangso roi la pen lapua bang ke jomna roi la so pachet tok long sini gitu la pen pu niliar ilong itu la ke rangsina sarpo doan la si la so di malong si pini rong kom arat tum mane la non awura krem lang nu pen ka pajok konje phat rong kom arat tum pini chingrum si la bang so doan along kacipajok poni pini si kecak poni nalang itu sik kono kasila so pathat itu ma kurusar pan eson sonielam arjupon tak pun kan ni jom kan ini kan itu rap pen sejak lapen te lahai dulu tu rap cirung cirek sejak lo kan jok payah dulu sedang covid kan cak kono gede ada covid ini kota itu rap cirung lo jak nang sahut akhir rasasi jak lu lonte pirthi ka arong karbi patungan ke ka aron bana tungke lahai ben si payok konang ko 1 minute khang oh karbi yes buke milit lumbayong buke lo Volongko majipen Belson Terang Karbiang Long Live Tangte pini prime time birta ke lapon se kang toniklo 2 me thak me kardo